Hello, ripengrang, rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Anga da·alba vlogging video-ko tariangna gita am·enga. Uandake moto vlogging ong·gen. Bike ready ong·jok. Anga da·o skulchi re·angna gita am·taienga. Da·alde Sukrobar sal ong·a. Sukrobar sal ong·ani gimin ramarango garirang bang·gen aro bajar, ian Gamremura bajar dongani gimin da·alde bilongen bajaro mande bang·gen romo sket paket daken. Uakoba na·simangna mesokatjolanggen. Uandake minggipinara ong·aha ian, da·alde ia ching songoni angni skulona barita kilometer ong·achim, uakoba na·simangna uiatgen aro barita somoi nangachim unona sokna, ukoba anga na·simangna uiatgen. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina, hai an·ching ia video-ko niangnamo. Ripengrang, da·o 8:40 ong·jok somoi, indakemingde iano kilometer barita ong·a, 11434 dongamo. 11434, aro somoide da·o 8:40-sa ong·jok, dake anga da·o re·chakatanggen. Barita somoi nanggenchim, anga mesokatgen. Aro barita kilometer ong·achim, ukoba na·simangna aganatgen mo. Ang ia songoni ba angni nokoni, ia angni skulona. Ice cream, ice cream challenge. Ayo. Slip ong·a gita raka. Ki·sangchini. Ki·sangchini slip ong·a gita rakanisa. Chakka, an·cheng dongajo nora. Uni gimin daka aro. Mai dakgipako dakskenga. Maikon dakpile manderangara. Tangka bi·taekon maiba dakgipa pujarangna. Gamremura sokba taengjok. Da·alde bajar dongajoknamo, anga da·sion aganachimba. Bajar dongani gimin mande bang·gen ine. Da·alde nabachengengjok ianibo. Bajar garirang ong·aijok rama rikamrango. Io, garirangba jatchirang gate to chipengakon. Nanggakna am·pilake. Mikkangchini gari. Garirangkode, bike-rangkode nija. Rama jatchikon re·tokaia. De side ka·e sko dongachim bike-rangara. Rama jatchi ong·osa neng·takatenga jokona. Banoni rama changkete dongenga, tongsa neng·takatna man·enga bisongkora, passenger-rangkora. Bajarona salangesa neng·takatenga jokona, bus-koba, bus-na, garikoba, taxi. Bajar sal ong·emingara gari bang·eming on·tisa ka·sine salna nangaia aro dal·e. Bike salgiparangba ska basi salaia jokona. Oh, nangade. Mi bang·e cha·bagane jongna. Oh, indakesa. Tangpile nangjok. Sokjok, da·ora 12ta baji ong·jok. 8, 50, 8 ong·a, indakeming ino kilometer-ara 1442 ong·a. Dita ong·a aro mo na·simangan calculate ka·e niaibojok badita kilometer ong·a aro badita somoi nangamo. Indakeming comment section-o comment ka·taibojok. Oi, sir.